That was actually quite nice though. Look at that. Oh, that's so pretty. Look, she was here yesterday. She's not here yesterday, no. That's not like you, okay? No. Where he went in the same. Yeah.
Gostas de parar com as escadas? I'm the pillar. Dá para mim que era a casa de pillar. No, English. Where you come from? From Portugal. No, thank you. You can read in Very close to the hotel. Oh yes. Ah, não sei. Olha, it. Cuidado que o chão não é nivelado. Cuidado aí, Ilsa. Já vi, já vi. Tiraste o quê? As pessoas estavam a tirar fotografias. Não. Não.
want to do the last video for. É uma das landmarks, qualquer maneira. It's a landmark. It's a very famous landmark. Parece um edifício enorme. Okay, more. Thank you.
Australia.